Ay ship gami. Tam sade. Custom thingna da. Angreng simi tunggu. Why sena thingdi noburi? Tingya. Kidi hangke saisung no faide custom mo. Ang raster no bo M10 by one tap ko kha training o. Haida, ana M10 be one tap kong na ni imang tanug di. Ang leta pa torok bay tingya. Nang no thang itu ko di. Oh haida, salsa nang by wajah se custom thingane. Te kaisa ko khna di. Ang Lucas Gamer ya. Headshot ko gei khupai khare na. Omora tu ke master nang dano khubai kharana hun. Nang sak puila diamond bay di paina gar di. Tai belai fan tong jaka hangke. O season ni elite pass pair di. Pair di. Nang tangai nok ang hengke nang nobra si. Tai ang tangai nok ang hengke ang nobra ni guru si. Lucas Noob Guruji. Boda buji kha. Ang bobuji malia.